Не проходите мимо, сегодня вас перед концертным залом ГКЗ «Башкортостан» ждет незабываемое событие, посвященное Международному дню танца. Случайные прохожие, мамы, папы с детьми, подходите и обязательно в инстаграме указывайте хэштег ГКЗ «Башкортостан». 29 апрелдә бөтә дөнья халыкара бейеү көнен билдәләнә. Башкортостан дәүләт концерт залы ла был мәртәбәле датанан ситтә калманы һәм безнең менән бергә бейе исемле флешмоб оештырды. Сара Салават Юлаев Караван-Һарай, Планета, Сауда үҙәге майдандарында кала халкын йыйды. Шулай ук Рәми Гарипов исемендәге 1-нче гимназия-интернаты укучыларына ла байрам кәефеләште. Байрам тантанаһы Башкортостан дәүләт концерт залы алдындагы майданда башланып китте. Тамашага бейеү сәнгатенә битараф булмаган бик күп кеше йыелды. Улар өсөн сагы, күңелле, заманса куелган концерт бейеү йырдар менән үрелеп барды. Ренессанс, атмосфера, своими ногами, кредо һәм башка ансамбльдәрдә тәрбияләнүче бәләкәй артистлар үзләренең сагыу сыгыштары менән тамашасыһын куандырды. Бұл сарага әлбиттә оҙаҡ әҙерләндек, бер 2 аҙна микән, даже 3 аҙна тирәһе әҙерләндек. Бына Аллаға шөкөр бөтөн сара план буйынса бара. Беҙ әле шул уҡ бына коллективтар менән гостиный дворда, шунан Салауат Юлаев майданында, тағын да Планета торгово-развлекательный комплекста әле сығыш яһаясаҡбыҙ. Шуға беҙҙең коллективтар ошо бейеү көнөнә арнап бөтөн ҡаланы Алла бирһа шаҡып, шаңтып, гөрләтеп бейетәсәк дип уйлайбыҙ. Рәми Гарипов исемендәге 1-нче гимназия-интернаты укучыларына Гүзәл данс бейеү студияһы байрам күстәнәсе алып барды. Ижади ҡошсоҡтар тарафынан әҙерләнгән ҡымыҙ бейеүе барыһына ла хуш килде. Байрамға тағы ла сағыу буяуҙар өҫтәне. Мин Ғүмәрова Эльвина, 10-нчы А классында уҡыйым һәм Аҡйондоҙ ансамбленә мин 7-нче кластан алып йөрөйөм. Минеңсә, башҡорт бейеүсе ул рухлы, мәҙәниәтте яратҡан кеше булырға тейеш. Минең яратҡан бейеүҙәрем ул Зарифа, Гөлнәзирә һәм Бишбармаҡ. Бейеү юлын һайлаусы үҫмерҙәргә теләктәрем шул булыр. Бейеү ул күңелдән сыҡҡан ижад төрө һәм уны күңелһеҙ, йөрәкһеҙ башҡарырға ярамай. Һәр бер бейеүҙе ысын күңелдән башҡарырға кәрәк. Бай, йөкмәткеле программа бының менән сикләнмәне. Бейеү көнөнә бағышланған байрам Ренессанс, атмосфера коллективтары ҡатнашлығында Караван-Һарай сауда комплексы Салауат Юлаев майданында дауам итте. Йәш йондоҙсоҡтар халыҡты үҙенең сағыу бейеүҙәре, шулай уҡ тамашалары менән һәр кемде сәләмләп, бейеү көнө менән генә ҡотлап ҡалмай, үҙ коллективтарына саҡырҙы. Отличительной чертой театра танца «Ренессанс» сейчас, наверное, будет являться то, что у нас в репертуаре есть 6 хореографических спектаклей. Вот, мы достаточно долго к этому шли, так как коллективу уже более 15 лет. И мы начинали, наверное, как и многие, с миниатюр. Кто-то на этом останавливается, а нам сейчас стало интересно большие формы. И современное
тенденция, вот изобилие информации и все остальное диктует синтез искусств. И вот мы сейчас пытаемся применять, как и в направлениях танца, использовать различные направления в донесении своей мысли и всего остального, так и пытаемся использовать речь в наших постановках и живую музыку, может быть, даже свое отношение к изобразительному искусству и так далее. И вот это все пытаемся применить как в наших спектаклях, так и в нахождении идей для этих спектаклей. Танец — это как раз-таки искусство, которое учит двигаться. И вот, наверное, когда человек танцует, он и по жизни идет более уверенно. И мне кажется, подсознательно любой человек и любой родитель хотел бы, чтобы его ребенок танцевал и чувствовал себя раскрепощенный и в жизни в обычной. Где-то с 4 лет занимаюсь современной хореографией. У меня всегда было очень много энергии, поэтому меня решили отдать на танцы, чтобы я ее куда-то выплескивала. Но больше всего я люблю танцевать в стиле контемпорари, модерн и джаз-модерн. Но также люблю и хип-хоп, и вок, что угодно. Je ne suis qu'un animal déguisé en madone. Et toi, je pourrais te faire mal, je pourrais te blesser, oui, dans la nuit qui frissonne. Флешмоб тәү тапкыр үткәрелүгә карамастан халык байрамына әйләнде. Унда мәктәп укучылары, студенттар, олылар да катнашты. Яшь буындың бию сәнгатенә булган кызыксынуы бу сараның мөһимлеген яңа бер тапкыр дәлилләне. Тамашанан һәркем бай тәэсираттар алып, ошондай концертлар ешрак булһын дигән изге теләктәр менән Башкортстан концерт залына зур рәхмәттәр әйтеп таралышты.